Ragazzi ho la macchina a fuoco Ragazzi secondo me tocca che se fermamo Se fermamo, tocca che se fermamo un attimo Trastate, se ripiamo un attimo tutti Ma che se fermamo, ma chi te senti Pfff Avanzo tanto mo' esplodi da primo Mamma mia, mamma mia Mamma mia, mi esplode tutta Nettuno Ma come funziona, cioè regà E' un dropper Ah no, cioè mi devo buttare il tocco Come sta andando questa serata Che vuoi dire no? Ah, se cado per troppo Se, se, vabbè però scusami Io non devo andare là dentro Mi devo andare là, no? Cioè scusatemi, non ho capito Ma allora che cazzo devo fare? Sei troppo veloce lo trapassi Quello devo fare più piano Però è giusto Eh, eh, per quello ti ho detto Ah sì, ma Veramente nessuno mi sa dire Che cosa devo fare? Cioè io mi devo solo buttare sotto Che questo è palesemente un buco Per esempio Scendi, scendi, scendi Se ti piacciono le bambine Zero Eh, porco il tuo Dio E' difficile tenerlo Ok, ma dove cazzo sto andando? E' la domanda Perché mi sono buttato dentro Quel cerchio azzurro E non ha fatto un cazzo E non ha fatto un cazzo Mi ha riportato all'inizio Più giù di quello Devo andare Scusatevi Ma se io faccio così E vado fuori Da quel cerchio Totale A me più è uguale E se faccio una mattata? Daie, porco Dio Ma perché mi tiri là? Volevo andare fuori E tu mi stai a dire Che non esiste Il modo per baggarlo Tu dici bagianate Sera marzone Buona live marza Adesso prendo questo E mi faccio schizzare via Te pare? Buonasera marzo Come va la serata? I most della ciola venosa Da così in alto Non puoi Ma si può Buggare da più in basso Ma la prima parte Di consiglio Di farla perso A me faccio vedere Un'altra cosa Qua ci fermiamo Subito qui Se me butto da qua Te pare che Non c'è sta niente Dove fermarmi Impossibile Velo questo buco Perde velocità E si fa così Qua vedo un buco Nei buchi me c'è ficco Dal day one Vedi altri buchi Eccolo Ho fatto un errore Ho fatto un grandissimo errore Ma lo salviamo così Tua madre una troia No tu me schizzi Campana Ma non c'è sta una cosa Sticcante Niente Rainbow road Niente Questo è impossibile Eh ma questo è fatto E questo è fatto E questo è fatto Che culo che è Son fenomeno Per andare adesso Arponte Ok Beh lo scopo del gioco E scendere E come scendi Particolare Però Domanda assiale Lo potrò fa' Ma si Ma te pare che non lo posso fa' Calma Sono fenomeno A tutto Ok Ci fermiamo qui Bravo Perfetto Qui Dove stavamo prima Per poi andare qui E andare qui Non dove vado Ragazzi ma non c'è nulla Scusami Posso solamente buttarmi Ah qua Sdrogonimus Ma sapete che c'era sta cosa Però facile Cioè mi buttavo diretto qua Tanto te pare Che c'è vu Sto salta una cazzata Intu Speravo in una sfida Non c'è più nulla Te pare che io non mi ficco qua Ma che c'è vu Così E così Che palle Madonna Allora vediamo Se questa cazzo di volta Ci possiamo arrivare Ma tutta sta stronzata Devo fa' Cazzo Ma mi buttavo qui allora Che ci voleva Per andare in dove No questo non mi piace Qual il checkpoint Era il checkpoint Era il checkpoint Che c'è vu Voi rifaccio No no Eh no Sta schizzata Non va bene Oh aspetta Attenzione Sto a Cagliari E mo me lancio Questo è un posto Perfetto per atterrare Così ci guardiamo un po' Ok E mo ci fermiamo Su queste scale Peccato Non ho preso la ringhiera Allora vado sul costo Dello skate park E mi fermo qui Facile Riguardiamo giù E ci ributtiamo Aspetta che la madonna È un troione Un attimo Ok Sembra un bel posto E dov'è la difficoltà Che cazzo ha rifiutato Grande amo Brusta È finita È un gigino È un gigino È un gigino Maestro come va Ah no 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 Il checkpoint è quello che ho preso Vabbè Allora andiamo direttamente giù Perché abbiamo capito Che mi posso infilare dentro Anzi Aspetta che provo un attimo a buggare Io prendo questo così Così mi schizza Però mi sa che mi ha schizzato Troppo poco Sì troppo poco mi ha schizzato Non bello schizzo Volevo schizzare di più Matteo sai che si può fare Ma ti faccio vedere una cosa Flavio Graspi di due Nati guarda Ho scoperto una cosa Cerchiamo la gru Iniziamo a rallentare Ridiamoci un'altra rallentata Mo' ce lanciamo Usiamo questo come rimbalzello E se fermamo qua dentro Lo so rega lo so Più che altro La cosa che mi fa male A me È che voi rimanete stupiti Di questa cosa Ma d'altronde Vi capisco Perché guardate un sacco Di player mediocri Al giorno d'oggi Suggerirei un cartello Per capire dove Cazzo si va Però dai Abbastanza autoesplicativo Ma pensa a farlo col Ma rega Ma a voi vi capita Ogni tanto che state Nel letto Che a un certo punto Pare che sta a casca il mondo Tipo ogni tanto Quella sensazione Che stai cadendo Mentre dormite Prima cosa C'è un checkpoint Punto interrogativo Ah quello Sì anche io Sarei andato dalla X Perché non mi sembra Un gioco buono Mi sembra un gioco Che mi vuole far rodere il culo Cioè lui pensa Che io cadrò qua Banale Utilizziamo anche Questo bordino Per riprendere un attimo Il controllo del PG Qua sembra bello Questo lo farò Boom E ci rifermiamo un attimo Saltiamo Con tranquillità Con serenità Quella che ci ha sempre Contradistinto Passiamo da qui Per andare su Grande Bullone Buonasera Marzo Quanto mi manca A finirlo A parte il fatto Che questo mondo Durerà zero Perché lo sto per fare Cercando un attimo Di capire Ove Recarci Ah ecco qui Madonna però ragazzi Ok Si va qui Un po' stancante Farle una per una Devo dire La voglia di lanciarsi È alta Ma guarda quante so Purtroppo si liscia Punto Interrogativo Ah Allora Gesù Cristo è un bastardo Però non dovete neanche Soffermarmi Solamente su questa Problematica La scacchiera Into La pedana No Dove cazzo vai Pezzo di merda Coglione Inizi a cercare Quella che sarà La roba che ti Stopperà Completamente E la trovi qui Ok Questo è stato Purtroppo un errore Che potremmo Pagare tanto Se non cerchiamo Di rallentare Fortemente La nostra caduta Su qualcosa di più Pianeggiante Tipo questo cocco Quello che può sembrare Un errore Ovviamente Non serve neanche dire Che non lo è Siamo attenti A questi saltini Maestro Ma quanto sei bello Posso fare un bocchino Certo Figuriamoci Prendiamo questa strada Allora Cerchiamo di controllare La caduta del ragazzo Magari Fermandomi da qua Che palle Che facilità Ah c'è vuoi farmi fare qui L'ultimo dropper Ok Te l'omiglio Ok perfetto Ci siamo Rallento qui La mia caduta Lo rifaccio qui E mi fermo qui Bambino Che liquido svapo Sborra Siamo nella merda Perlomeno Lo saremmo Se fosse un giocatore Normale E' questa Un'emulazione Gradevole Del passato Andrò nella freccia Qualora fosse sbagliata Non rifarò il gioco Ok Era giusta Niente Mele Uno su dieci Finito Perlomeno Ciao chau Also 왔 I Grazie a tutti.